And na yo Kwahu people no so ya abrante bia ye friend ko yi ma ye se wo Kwahu dia ye ka say the testiness of the ham krofo tatwi amapo wo Kwahu kron ho pa dia eye ko yi ma na wo kowia obi TV eno nam so ma ye bru no yie papa because TV no de ko share ni dem ti ye che ne sa no na ne na obi abowura ni de wo kwa obi wa na kola jasu wafa say ka college so wonim ai wafa we radio no wafa ti say dem wo de enkrofo ne manko a na de decoration e wo dem nti e bro pa de ye bro ni bia ye kromofo bro ni bia nkasansa ye de ne call police station na ye de ne call police station e wo say court ai jeje wo tena eye koyi ma asem no mu ese eye kromofo no edikan abo no dada eno nti wo de ye abrantie bone beche no na mu wonhwe no wo kwa wasan ko wi ade biem na yamfa na mma ho ayesa wode ne beko for life yesi eye koyi ma ba fie na wotwe pepepe na okọ atake obi eje na bobo ya efri ninsam we jeje ma me wate enti wo hwa jeje wonye ne den ayoko wi obi abobo ya wo de me enko eye Kwahu ne yemfa mu nkyeremu kakra embro na yekọ Kwahu Asante Krom ye wo Kwahu South Municipality ewo Eastern Region Koyima eye krachi bia chese wa onim kro no na ta yi kra de so esmo eba kro no a ye keka ya sa kwa no bo kro no ama kro no timi so fen na wo machi no na omodena akọkọọto na court na kwasam so kakra enkọkọ magistrate court na judge no fa na wa no kwansa emboy no na esamtrefo efres na nanam ayefo ne omanfo di kan afres esamtrefo say wo mu wasem kakra ma judge no asem be ya wo de men kra me nyin firi na no ye nkwa homa no so na ye esamtre ni wo ho die wo hene be san e wo ho na wo hene ba akwa baba orgasm so e na nanom no omanfo amwo Asante Krom ese judge no oni asem ne sen amamintia enji ya defo ni etuko nyina be pa twansa na wo hene ba san ebeka no abrante no a wo na ogina wo na okuta esi we de poriba ho so we pest we da bi o say they wo ababy pest ni o mienu abrofo pestle wo ye pestle ayo woma woma ya disi abe na say disi konkonte ye de ye bibia ewa bibrom ha no no ya ne ya pester no no enu bi ne kuta no mse we na se o di jensen konfo enti wa hene ba mientie o ma na uhwe ataji kwam ya mfa puri ba ya ofa wa man tese ye wo man akwa ni ye boni temtu uni mu ko kana tempa so uni plano no o ma so anu o ba so abrante ye kan se me fe Koyima atia so na onu anga san tia o friend kan na hu tia ne ni mo pa Achimota rubber now we are kwa gym one because so hwe the body no a the sales pack bi a wosie esro ho me pom bi no egu ne bo na beti ayehu Achimota rubber angel ya se fo ni e ti ko be kaya wadi ka ko bo so no pen no na edam TV no koko wi aye wo edam no wi ano omu anche no e no no ade ko te ni dem ene na nhwemu da di atmanfo so no Achimota rubber ya di ti o be pa intante de be ko ndem ampani na pa omu ko ni dem ni wi no e wo ho ene ofa ye ya wi ani po wo so me nra de plan ko ya mu ko du ani te po se ka ti ni won de won be ya mi po ni we ni eno mo se ti ban sa no mu sa no o mo te ne bro no o bro pa mu odin a tete na no odin eno mu wi o msan de ma enkoko magistrate court o mo de ma fu ko ma mo de na court na bra Koyima ko du court no esene o ye na Koyima ati wo wo wi kura ni eno na judge no Koyima ye mo bo no chense o de bo ni a chen esanse ye di atimamfo no kwa di kan a chen aso de da aso ti atimamfo a chen se o ma mbulu ni won ko le mo mo ko yeta bio no ko se no ko pra be ni wi die no mo ya primu sa be ti na akowu Koyima sa ne ne etik no ko da da wo ofi oba ni na o ti so pepepe ni ko wi abubu ya judge no e de che no wie ye no ni na o ti so yi ni no ko wi abubu ya
enti o ka ko ima ho nsama o ba adudu krom ha o ti ko praso ni pite mu a kete oyo tete am o ti kwa de so ko kan so a no ba so fitika we nya me pete wa na bia enam so ma asanti krom ho aka sa wono ti no hwa hen ko ho kran o dia poriba ko de ko tu bu anka ani de ni nya men ko a anka o ti am ho de nka yikunu ti kete eni na mu a ni ko ima ha ko su kwa akoko wia koko a ko be bag na wa wia sin aka o wia ye ba ye nyina wa wia bia o sha yo wia na ma papa zo no ye ba bo re be man sia kakra bia ni jana eno na si company si no na ne o mo de na abre abeka ye asanti krom ho a o maka o mo ho bom edina ko ma puti ko na puti ko en so de na ko ani wa ko gina mra ni mo court na court le say on ko na o tumi nu mra na na o tumi nu so no ẹkọ ẹni sẹ ebe gya no sẹ ebe de ẹni na imamufo ne nananam ahemfo tẹm sẹ ọmọ tẹrẹ jẹji we de baako na ọmọ sẹ ọmọ we obi afa sanka no obi afa sanka ntom ọmọ tẹrẹ jẹji sẹ ya ne de ọmọ de ne ho akyẹ ko yi ma fẹ mo na dia ka enka ọmọ kwa do mo nya nka ọmọ fa ne ko mo akebọ ọfra ko yi ma e ma bi ntimi no ka sẹ ko yi ma ye atimota roba no court aremani kuwi de imamufo ne nananam ahemfo sẹ ọmọ tẹrẹ impie na sakra no ọmọ impie biasa na ọbẹba na no ayo man na no ndo kutumi ane emaburu ne na ne tiyo tinya pili just of as say ko ima ne sam no ba bi akwa kutumi yo o here be sound ye sem twere ne das papa we dey me sure say judge obejan because we comment koye boni bienu wanti boni ne wakoye ne ebro so kra wakọ wi ade a esom bokra se nkrofo ne ma wo sesaye no mesesa do comments Ebeba Attention TV na wa like ya subscribe on so abaye channel ma amaye send any day di kan ya we pie ha media na ekwentua akra